This video is going to be a masterclass on parallel compression. Everything you need to know about this technique, the secrets behind it, everything that I know about it, how to set it up. Stick around till the end of the video because I will share my favorite parallel compression chain that I use all the time when it comes to mixing vocals. The best way to explain what parallel compression does is in a visual way. On top we have a lead vocal, and as you can see the performance is quite dynamic. We have lower sections, we have louder parts. On bottom we have the same performance but compressed to death. You can see that the waveform is really uniform without too much difference between the quiet sections and the louder parts. This is really obvious on this breath right here. You can see that the compressor raised that part up and it tamed the loud parts down. Now let me play you the uncompressed lead vocal. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Let's add the parallel compression and let's blend them together. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. We retain the original signal with all the nuances of the performance, but we have a consistent compressed signal underneath it. You can see in a visual way what that does. First, let me show you how you can set parallel compression or any type of parallel processing in your DAW. I'm using Studio One, but this is fairly similar to all other DAWs. I'm adding a bass channel. Let's call it parallel compression. Parallel processing is basically mirroring the track that you want to process. In this case, the vocal lead. Let's send it to the parallel compression. The first thing that I do is put that track in solo safe. This means when I solo the vocal lead, the parallel compression solo will follow. It's not going to be muted. Solo, mute, solo safe. It's following the main vocal lead. When it comes to parallel compression, the FET compressors are the most popular for this purpose. I'm using the CLA 76. The Bluey is amazing for this purpose. The settings that I'm gonna use are all-in buttons, fast attack and fast release. To set it up, just increase the input, reduce the output, play the track. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. You need to squash the vocals to death. That's the entire purpose. The parallel compression to be really consistent, no changes in dynamics, something that's consistent underneath the vocals. If the vocals were recorded really low and you are not getting enough input into the plugin, you can increase the sidechain level. Now you will have much more input into the plugin. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit. Something like that is what we want. One question that I want to answer is, should you use pre-fader or not? When you use parallel compression in pre-fader mode, you set the level. Let's say that this is the level of the compression. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Now when I reduce the level of the vocal lead track, this parallel compression processing stays in place level-wise. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. With pre-fader off, the level will change. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. For me personally, I rarely use pre-fader. It's only when I know that that's the perfect level for the parallel compression. I engage it and then I can play around with the level of the actual vocal. For most cases, using it post-fader is fine. The next thing that I like doing in all my session is to group the two tracks together. Right now,
the vocal lead and the parallel compressor is going to this Vox bus. The reason to do this is if I want to add some air to the vocals, I want to add it both to the vocal lead and to the parallel compressor at the same time. I have the Mag EQ, let's push some air on the vocal. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen. This is my basic setup for parallel compression. Lead vocal sent to the parallel compression bus, both grouped together, extra processing on that bus. Now let's dive deeper into this technique. One thing that I always do is filter the parallel compression. Before the compressor, and I am interested in removing the low end. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. Also, I want the parallel chain not to add a lot of mud to my vocals. If we are on the EQ topic, then I have to mention that sometimes I like using a tilt EQ before the compressor to make the vocals either darker or brighter depending on what I'm trying to achieve with the track. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. A small tilt towards the high frequency works amazing for parallel compression. Saturation is also key when it comes to this type of processing. Tape saturation before the compressor. I want the parallel compression chain to be full of character. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. Saturn is one of my favorites, but you can also use something like the little radiator from Sound Toys. Let's push the heat. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. And this chain will make your vocal cut through the mix for sure. Another thing that I like doing, you can hear that we have some clicks on the parallel compression track. All diese Zeit habe ich verloren. So those are higher picks. We can tame those with a limiter. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. Ich bin allein, hast dich belogen, von heute auf morgen bin weg. All diese Zeit habe ich verloren, bekomm sie nie wieder back. And this is probably my favorite chain when using parallel compression. Slight filtering to remove the rumble, some sort of saturation, 1176. It doesn't matter the plugin that you are using, fast attack, fast release, plus at the end of the chain a limiter. This is everything that you need to make your vocal
consistent. Try this technique out and I guarantee you that your vocals will sound much better.